Ministériu Saúde ho Diresaun Nasionál Veterinária alerta ba sidadaun sira atu kuidadu ho vírus raiva. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona vítima infetadu raiva na'in-neen no na'in-lima lakon ona vida. Haree ba kazu ne'e Ministériu Saúde hamutuk ho Diresaun Nasionál Veterinária, segunda ne'e realiza konferénsia imprensa hodi alerta ba sidadaun Timor-Leste, liuliu populasaun sira iha área fronteira, atu kuidadu an ho vírus raiva no husu populasaun sira atu hakbesik an ba fasilidade saúde wainhira hetan tata husi asu. Tanba vírus raiva mosu ona sintomas iha ema nia isin-lolon, posibilidade boot la salva, tanba vírus refere hela ona iha ema nia kakutak. No haree ba kazu fatalidade, no iha ema barak maka la simu VAR kompletu, no mós RIG, no barak maka la hato'o keixa ba iha parte kompetente, wainhira asu tata. Ami iha projesaun katak kazu fatalidade ba raiva sei entre 80 to'o 120 pessoas iha tempu oin mai. Ho ida-ne'e, ami hakarak fó mensajen klaru tebes katak raiva, rabies ka anjing gila ne'e nia fatalidade 100%, wainhira sintomas mosu. Maibé ita bele prevene mós 100%, wainhira relata sedu ba sentru saúde ne'ebé besik, hodi hetan tratamentu ho lalais. Ami konvida sidadaun hotu-hotu, inklui líder komunidade sira, atu trata kazu asu tata sira-ne'e ho sériu, tanba ne'e surtu. Se ita ka iha ema balun hetan kazu asu tata, favór relata lalais ba sentru saúde ne'ebé besik atu simu tulun ho tratamentu urjente. Labele hein. Ministériu da Saúde no Ministériu da Agrikultura hamutuk ho parseiru sira sei hala'o kampaña nasionál ba prevensaun moras raiva. Aumenta disponibilidade vasina, fortifika vijilánsia ema no saúde animál, inklui halo vasinasaun ba asu sira. Nune'e, ida, favór relata lalais kazu asu tata ruma no hakbesik kedas an ba sentru saúde ne'ebé besik. Karik simu vasina anti-raiva ka VAR, favór kompleta doze lima halo kompletu. Aleinde ne'e, Diretora Diresaun Nasionál Veterinária husu mós sidadaun sira atu koopera ho governu hodi halo vasina ba asu sira ne'ebé halo movimentu iha área fronteira, hodi labele transmite vírus ba populasaun sira. Asu kuandu hetan ona vasina, ami bele garantia katak asu ne'e sei la, nia wainhira hetan tata husi asu pozitivu, nia sei la hamosu sinais klínika, sei la tata. Maibé ida ne'ebé mak la hetan ba norma, maioria kazu sira agora ohin DG NSPTL temi ne'e katak asu sira-ne'e maioria la vasina. La vasina tanba ita iha situasaun ema hakiak asu barak, wainhira ekipa tun ba vasina, asu sira-ne'e la konsege vasina hotu. Tanba ne'e mak agora ba oin ita nafatin husu kooperasaun husi hotu-hotu. Labele governu de'it, labele. Ita hotu-hotu tenke koopera para asu hotu ne'ebé mak ita-nia vasina ne'e gratuita. Ekipa ne'e prontu. Iha ema nia rain ita selu karun tebetebes. Maibé ita-nia rain gratuita. Tanba saida mak ita labele koopera para ita bele elimina tiha moras ida-ne'e hosi ita-nia rain. Tuir dadus husi Sistema Vijilánsia Saúde Nasionál, rejista ona populasaun 1445 hetan tata husi asu, husi númeru ne'e, asu 96 konfirmadu pozitivu vírus raiva ka rabies. Husi vítima 1445 ne'ebé hetan tata husi asu, 41% tama iha klasifikasaun perigu no presiza hetan vasinasaun antikorpu no anti-raiva, maibé maioria vítima sira-ne'e la tau importánsia atu kompleta vasina. Daudaun ne'e ai-moruk vasina antikorpu no anti-raiva estok disponivel iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.